Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera. Game changer akuti age bill, Mulungu si wakwanu. Kwina nde anena kuti mumva kuti wanena kuti chani. Guys, nkhani iyi apa ndi ya APM, nkhani ya age bill. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, konse kumene muli, Amalawi anzanga, ine ndi Game Changer, Thwere Nyenye, kapena kuti Chikuni Chausi. Sindimaopa munthu wina aliyense iya, kaya kuya Chakwera. Ine ndikafika pa chilungamo sindimawaopa. Ine ndikafika kuyankhula chilungamo sindimawerenga kuti kaya kuti kuli Kabambe, sindimawerenga zimenezo. Ndikafika pomenyera ufulu nzika za dziko, poliuza dziko chilungamo, sindimasamala kuti umayendera magalimoto anji, anthu amakuombera m'manja angati, amakuimbira m'manja ndi angati, kaya umadzimva kukoma motani, kaya umadzimva chani. Ine ndikafika pa chilungamo ndimayankhula chimene chili pa mtima pa Mmalawi amene akumva kupweteka. Ndimafuna ndiyankhule pano, Amalawi mudziwe, ine ndili ku Parliament kuno. Ngati iMCP ali okhwima, abwere kuno andipeze pamene ndakhala ine pano. Ngati kaya kuli aKabambe amazidziwa kuzimva nzeru ndi kudzimva kupanga draft maplani opusha m'Malawi muno, abwere andipeze pano. Ine sindikupanga nawo zopusa, sindikupanga nawo zibwana ya, and I'm more than ready to die, chifukwa sindingavomere ndi kukhala chete pachazapusa zimene ena akupanga ku dziko lino. Ndimafuna Amalawi amene muli ku diaspora, amene muli muno mu Africa, maiko akunja kwa dziko lino, maiko osiyanasiyana, Amalawi pa dziko lapansi, mukamamva za age limit imene mwayiona pa news kuti yapangidwa plan ndi Malawi Congress Party chochomuopa Professor Arthur Peter Mutharika, amene ali mombolo wa Malawi, amene ali chiyembekezo cha Malawi, amene ali mpulumutsi wa Malawi, amene angayipange recover forex ya dziko lino, amene angatonthoze Amalawi kwapukuta misozi, ndimafuna ndiyankhule pano kuti age limit imene Amalawi tikuyikambakamba mkamwa mwathu msiku ndi siku, tulo sili kubwera, azibusa akupemphera m'mapiri musakuchokamo, anthu akusala kudya, osadya nkumakhala ndi njala kuti dziko lathu likhalebe pa democracy. Lero wina obadwa lero, amene anachapidwa, amene anasukulusidwa, amene anapasidwa udindo ndi the same Professor Arthur Peter Mutharika, lerolo azikatembenuka kumatipusisa ife Amalawi kuti amunyere APM. Ife sitilola zimenezo. Ndimafuna ndiyankhule choncha, Malawi. Mwina dziko la Malawi simukudziwa, pambali ponena kuti bill ya age limit imene yabwera, imene ikupita ku Parliament, cholinga chake sikuthandiza dziko, cholinga chake sikugulira Amalawi chimanga, cholinga chake sikutipezera ife mankhwala, cholinga chake sikutipasa ife mtendere, koma bill ndi bill dziko la anthu 20 chakuti million yapangiridwa munthu mmodzi, Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa chomuopa. Ndimafuna Amalawi mudziwe kuna kuti pambali pa MCP, wina amene akuphika nkhani imeneyi ndi DK. Afune asafune, Amalawi tikudziwa bwino zimene zizo. And cholinga, Amalawi, akunena kuti DPP ipite kuma election opanda candidate, komanso chifukwa choti mwina atha kukhala ali stranded a DPP kuti sapeza candidate wamphamvu, Daliso Kabambe ayimire mgwirizano wa chipani, azakhale president, asogolere DPP. Munthu wang'ono ngati ameneyi, osakhwima pa mchombo ngati ameneyi, ndimafuna ndiwauza Kabambe kuti amene akukupusisani kuti kwadziwa ti anthu timene timene timambera Bingu, ti anthu timene timene timazunza anthu mmakampanimu, ti anthu timene timene takhala tikupha anthu mmamidzimu, ife nkumadziwa. Lero lino inu aKabambe mukuziyipisira nokha nthawi yochepa imene mwakhala pa mpando. Mukufunadi to abwana president, mukufunadi to abwana kuti dziko la Malawi mulilamulire, koma mwathamanga kwambiri kulimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi kulimbana ndi mizimu ya Amalawi amene anapita chifukwa cha mavuto a dziko lino. Kulimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi kulimbana ndi Amalawi amene akumva njala lero, amene sakudya, amene akufa mzipatalapo. Kulimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi kulimbana ndi Amalawi amene takhapidwa, kuomberedwa, kuphwaniridwa magalimoto, kuzunzidwa. Ndimafuna muziziwa zimenezo, aKabambe. Amalawi timadziwa bwino kunena kuti aKabambe, kuti dziko likudziweni kuti kuli aKabambe, munaziwidwa chifukwa cha Professor Arthur Peter Mutharika. Atakutengani kukhala Reserve Bank governor, ndinene pano kuliuza dziko, palibe chimene anapanga Kabambe ku dziko lino chimene titha kuchisonya ife. Kuthyolo kwathuko anene ali gavana anapangako chani? Anamangako chombuzi? Anamangako nsewu? Anasesako nsewu? Anazalako maluwa? Kapena kuli kabloko kena kache kamene Daliso Kabambe amene akuti atha kuzatukula dziko, atha kubwereza kuzanena kuti, "No, ine ngati Daliso Kabambe, kuti muziwa kuti nditha kuzasitha zinthu kwathu, ndinapanga izi"? Mukuthekera kwako unapanga chani kunoko? Lero lino uzikaphunzitsa anthu ndikumagula ma MP, ndikuma panopo ndikunena pano, Malawi, kuli timu imene ikupanga draft za age limit. Akabambe ndi gulu lawo, timu imene ili kalikiliki kukumana ndi maloya, kukumana ndi majaji, kuti pakanathane ndi Professor Peter Mutharika. Ana MCP akuipanga support nkhani imeneyi. Fa MCP nayo ikuopa Professor Peter Mutharika. But let me warn you, wonse amene akulimbana ndi mizimu ya Malawi apita ndithu, andimuchita manyazi posachedwapa. Ndiyankhule pano kuti ngakhale Chilimaka kuliyeko kumandako kunsipeko, Akabambe, mwayamba iyi mizimu yache sikondwere iya. Ndimafuna ndikuwuzeni akuluakulu a UTM, imene mwayamba isigwira iya. Mwina simukuchiwa, sigwira. Chilima salola. Chilimatu amafuna kubwerera. Chilimatu akhala kupita ku Peace House kukapepesa, "Bwana, munandisambisa ndinu, munandiziwisa kudziko kuno ndinu, ndinakulakwirani, mundikhululukire, koma izi zokha pafikapa kuli bwino ndibwerere m'manja mwanu tate, kuti dziko lino libwererenso ku mtendere wache, libwererenso mu democracy, anthu asamakhapidwe ngati zinyama, anthu asamaomberedwe, anthu asamabisaliridwe nkuphedwa ngati njoka. Umbava wanyanya, umphawi wakula, ziko zinthu zafika ponyasa." Amafuna apange zimenezo. Kabambe wafuna kutibwezera ife ku one party system. Tell you are there to support MCP. Ndimafuna ndiluze dziko la Malawi kunena kuti Malawi sitilola. Ndipereka uthengawo, inu ma MP amene muli mkati umo mu parliament mo, ndikuti ine ndili konkuno, amene muli mkati umo umo room iyo, mudziwe kunena kuti Malawi, we are more than ready to finish you guys. Malawi, we are more than ready to show you kuti kodi Malawi akakwiya amapanga zotani. Kaya ngati mukuona ngati Amalawi tikucheza, ngati mukuona ngati mukamadya kumeneko munabayibwa ndalama mma Reserve Bank mu, mwapasidwapasidwa zindalama, muli ndi chuma chakumba chaobera Malawi, ndikumaganiza kuti no, mutha kutikopa ife Amalawi tikaombere m'manja, zopusa. Azombera manja anthu amene akuyandikira nonse aziwa makutu awada. Koma ndimafuna ndiliuze dziko la Malawi, wina afune kaya asafune, dziko lino sitigwirizana. Age limit kulibe. Ndinene pano mobwereza, age limit sizitheka. Ndiliuze dziko la Malawi, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, mukangomva kuti nkhani imeneyi yapita sopano kuti yambe kukambidwa kwina kulikonse, kumwera ma demonstration, boma lina lililonse, ku Eastern Region ma demonstration, osakapempha, osalemba kaza ngakhale kwa DC, ku Central Region ma demonstration, pena paliponse kuno. Ndinene pano, ku Northern Region ma demonstration, pena paliponse. Ife ainake malamulo, ife ainake kuvota. Ndikuuza na MCP, ndikuuza na Kabambe, we are not ready for that stupid bill. Do you hear me? Sitingavomereze za uchisiru ngati zimenezi. Ife tapeza zinsinsi, ife taunguza unguza zona. Inuyo Adaliso Kabambe kukhala pa mpando paja ngati Reserve Bank governor, tere kuyankhula kosakuja kuti nkazamva kuti APM akuyima, nde kuti ine ndizasamba m'manja, ine ndizagwada pansi, ine ndizalemekedza, ine ndizazichepesa pamaso pa tate wanga. Zinali kunali kunamiza mtundu wa Malawi. Posachedwa pamakhala mukunamiza Malawi. Ineyo nditati ndazawina, ineyo ndekuti no, convoy yanga nditakumaza olo pansi olo kuyenda pa galimoto imodzi yokha ngati president. You think we all Malawian, we are fool? Adaliso Kabambe, zokuti MCP yomwe ilero yakhala cheteyi, mwina tifanye kuti mukupanga zimene wakufuna, imene imafuna ikufufuzani kuti ndalama za ku banki ya Reserve zinayenda bwanji. Do you think all Malawians, we are forget? Mafuna ndikuuze na Kabambe, game imene mwayitengayi, game imene mwayitengayi si ya APM, ndi ya Malawi, ndipo Amalawi alimbana nanu. Ndipo ndimafuna ndikuuzeni kuti ine ngati game changer original from Thyolo kuno, tikusekera zisumbu zabwera so inuya. Chifukwa ndiwe nyamata amene ukuoneka kuti maganizo ako ali pachangu koma chiwononga. Why don't you humble yourself kwa munthu wamkulu amene Amalawi akuziwa kuna kuti muulamuliro wace Amalawi amagula nima 60 kwacha, 50 kwacha? Muulamuliro wace chimanga Amalawi amagula 5000. Muulamuliro wace mafuta agalimoto 650 kwacha. Muulamuliro wace Amalawi amayenda, amadya, amakuta. Muulamuliro wace shuga weniweni 350 kwacha. Do you think zimenezi zimachitika because of you? Ndimafuna ndikupasa ndi chitsanzo, Amalawi. Peter Chuka, reserve governor wa mai Joyce Banda, nthawi imeneyo anakanika kukweza chuma cha dziko lino chifukwa choti Peter Chukayo, economist, very good guy, anali ndi munthu osaziwa china chilichonse, right? From 2012 to 2014 dziko linafika ponyesa. Chimanga chinafika pa 18,000 kuchoka pa 3800 kwacha. Come Professor Arthur Mutharika, ndalama yomwe ija kwacha imene imasowa ija inabwerera. Inflation inabwerera pakana pa 7 kuchoka pa 37, ndipo china chilichonse chinayamba kuyenda bwino with the same Chuka. So Dalitso Kabambe samazimve kuti ngwa nzeru fachoti anali ku Reserve Bank kapena napangapo za chuma. Nkhani ndi leadership. Do you think onsewa amene alipowa ndi anthu opanda nzeru? Koma akumana ndi munthu wopanda nzeru zawo. Ndimalizo chonje, Amalawi. Ine panopo sindikupanga zachibwana iya, koma ndauza Akabambe akamayankhula misonkhano yawo awo anene chimene apanga ku dziko lino, kuti ndili Reserve Bank governor, ine ngati Malawi, ngati mwana wabadwa kuno, ndinamanga chakuti, ndinapanga chakuti, ndinapanga chakuti kwathu kuThyolo, ndinapangako chakuti chakuti, ndinamanga sukulu pakuti pakuti, ndinathandizira CBO pakuti pakuti. Abwere pano anene mkulu ameneyi, right? Anakhalapo MP kuti Dalitso Kabambe. Do you think untha kungolumpha uko, watoledwa, kaya umagwira ntchito kuti? Do you think Malawi we can just vote for you? Sitikukuziwa, sunapangepo chilichonse Malawi bro, ngakhale chitukuko sunapange. We are not stupid. I say, ndimafuna ndipereka uthenga uwu kwa inu nonse nzika za dziko lino, Amalawi anzanga, abambo ndi amayi, kunena kuti no, nkhani ya age limit sizitheka iya. And this is our first time to experience war in Malawi. Let me repeat, this is now our first time for all Malawians to experience battle, right? Ife sitivomera zimenezi, and we are here to protect our democracy. We are here to protect our constitution, and we are here not to allow people like MPs to accept ma bills kapena malamulo au chitsiru ndonyesa ngati amenewa. Ma MP athu amene muli mkati umu, ndimafuna ndikuchenjezeni, mudulidwa makosi. Ndipo ngati mukufuna kukayima kuma area, kuma constituency kwanuko, ngati mufuna kuti Mmalawi akuvotereni, osavomereza zimene akunena Chakwera, osavomereza zimene akunena Kabambe ndi timu yawo, osalola. Inunso majaji musamale kwambiri, inunso maloya musamale kwambiri. We Malawian, we are very very angry. Sitivomera za uchisiru ngati zimenezi. Masana uno, amayinda, abambo, anyamata ndi asungwana, mademo achitika boma lina lililonse m'Malawi muno. Sakhala mademo oyenda ndi njira ya mtanda, sakhala mademo omapita ntipemphera nkumagwada. Mademo achitika mdziko lino, koma ndikwamvera chisoni ngatidi ngatidi ngati ino Akabambe mukunamizidwa, mukupushisidwa. Ndakumvera chisoni kwambiri, chimwenanga, ndakumvera ni chisoni kwambiri, baba. Koma ndimafuna ndauza MCP without fear anything kunena kuti no, nkhondo iyi simuyikwanisa, mwachepa nayo. Analephera mai Joyce Banda ndikubwera kunena kuti yayi, iye anabwera ndi green card, iyayi, professor ndi wa ku America, sakuyeneka kuyima. Last minute professor anayima. Let me warn you, Dr Kabambe, Dr Chakwera, let me warn you guys, chimene Yehova wachisankhula, amene Yehova wamusankha, amene Yehova wamkhulupirira, amene Yehova wamudalira, no matter what, simungayimike chimene Yehova wachisonya. And ndikumva chisoni ndi manyazi chifukwa it looks like Dr Kabambe, inu Dr Chakwera ndi timu yonse MCP, I know for sure kuti ngakhale ma members a UTM, you know nothing about this. Koma let me warn you, Mulungu wathu ndi Mulungu womenya nkhondo, and if you continue ndi maganizo ochosa mtendere wa Mmalawi, if you continue ndi maganizo okupha democracy dziko lino, you will see kuti kodi Yehova amapanga chani. Ndibwereze mawu a Mulungu. Baibulo likunena kuti, "Ine ndine Yehova omenya nkhondo, ndipo ndikamamenya nkhondo ndimayimaliza." And ine Yehova ndimamenya nkhondo mwachipasulo. Mark my word. And let me finish. Amalawi, mumve ichi: ulendo umene tikupita kuzisankho, Professor Arthur Peter Mutharika akagwera kuzisankho. Professor Arthur Peter Mutharika sayimisidwa chifukwa cha age bill kapena age lamulo. Sizitheka zimenezi. Ndikhala ni msonkhano wathu la nkhani masiku omwewa, tiluza ziko ndipo zochita tikuwuzaninso Amalawi. We are not tell us that we can all bow down and worship Isidore. No. Amalawi, tiye tigwire ntchito nonse mabouncers a mzinda wa Lilongwe. Let's all join hands together to protect our republic. Ma activist, this is time now for all of us to stand up, kugwirana manja, tiwombole dziko la Malawi. Inu anzathu azipembedzo, tonse pamodzi, azibusa, mabishop, mareverend, ansembe, maprofeti, kandinu mandani, tiye tonse tiyime pambali pakupemphera, pambali pakusala kudya. Tiye tigwirane manja, tinene kuti no kuza uchisiru ngati zimenezi. Tikhala tikupita ku Parliament, no any permission. Ngati issue iyi yambira ku Parliament, mademo akayambiranso komweko. Ambuye akudaliseni, mukhale ndi tsiku lopambana. We don't have time to rest up until chilungamo cha dziko lino chikhale pasogolo. Dziko Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.